que el cerebro es vago por naturaleza. ¿Qué opinas de esta frase? Sí, esa frase yo la acepto dentro de eso que os hablaba del automatismo. O sea, él no quiere inventar cosas nuevas. Él sabe lo que funciona, tiene sus conexiones neuronales hechas y entonces dice, pues hoy, voy a repetir lo que siempre he hecho. Y además porque quiere ahorrar energía, por eso es vago. Nuestro cerebro quiere ahorrar energía y tiende a eso, pero también se acostumbra a lo que le damos, porque un cerebro que tendería a ser vago por naturaleza, si tú le empiezas a meter ilusión y disfrute, él empieza a ser disfrutón por naturaleza. Creo que ese es el cambio que hay que hacer. Si tú tienes un cerebro disfrutón por naturaleza, te aseguro que vas a vivir muy bien y haciendo las cosas muy bien, porque esa es otra cosa que también tenemos que decir, es que nuestro cerebro funciona muchísimo mejor cuando disfruta. Ya ves. Esfuerzo y disfrute tiene que estar de la mano.